Da'ötö nasi suku ba we'amöi ba danö Amabu'ula. Si mane da'ö göi samösa aheta ia moroi ba nahia wa'amate isaŵa wa'auri. Ba zi bongi andre, ya'ata fa'ondragö Biji Niha Paska ma femaoso Yesu. Ya'ata fa'otaigö ba upacara saraya andre ena'ö semangat fadödöda i'aukuni. Börö da'ö da mangandrö ita, da tafahowu'ö talifusö andre. He Lowalangi sauri, no ö'ombakha'ö khöma haga galitö fökhöu, nifa'ema Yesu Keriso Ono-U. Ia amoni'ö galitö si bohou andre. Keriso, he me föna ba he iada'a. Si föföna ba safuria. Amozua Okhötau fefu ginötö, irugi zi lö aetu, khönia lakhömi ba fa'abölö, sagötö fa'ara. Amen. Börö zokhonia ni'amoni'ö, ba solakhömi, ba ya'irorogö ita, Keriso So'aya ya'ita.